Si, awe un otro dia special pa Island Finance, paso un biaha mas, Island Finance ta cu Sports with Love. Kico esaki ta? Na unda cu Island Finance ta regala cinco scol awe na Aruba, scolnan cu nos a acerca, scolnan cu a manda nan lista di deseonan, pa asina cu materialnan pa sport na cada scol. Y awe ta e gran dia na unda cu nos a cuminsa trempan na Graf van Zinzendorf na San Nicolas pa asina entrega casi tur e wishlist nos a cumpli cune, tur e materialnan cu nan a pidi pa asina e scol por brinda e muchanan cu sport pa e scol. Wel, nos directora di SPCUA, Audrey van Tricht, a ricibi un, ya, un peticion di Island Finance pa puntra a nos, e cabesantenan, si nos ke traha un lista, paso Island Finance kier a honra nos cu par di material. Nos no a kere, nos a traha un lista si, pero nos a kere ta djis un wishlist. Pero awe nos a worde sorpresa cu en berdad Island Finance a entrega tur cos cu nos a pidi ariba nos wishlist. Dus esey tabata un grato, ya, surprise pa nos awe mainta. Kiko esaki ta signifiká pa e skol? Wèl, e kos ta ku hopi biaha gym, dus deporte, bo ta bo ta pone un banda pasobra buki, schrift, pen, eseinan ta kome mas tantu di e plaka di bo supsidio, no? Pero esaki ta algu masha great mes pasobra nos por hasi otro konan ku solamente e mesun weganan, e mesun lèsnan di tur ora. Nos ta bin Santa Cruz, Laura Paskel, na unda ku e muchanan a tabata warda nos ku brasanan habrí, Juffrouw Eta ku Figaroa ya caba tabata warda nos, e muchanan tur contento y nos por wak riba video por ta mas laat tambe con e muchanan nan no a warda nan mes a coge tur e balanan, nan a cunsa bula cabuya ke men un scol un juffrouw e meneer di sport tambe a join ke men e muchanan sumamente contento pasobra nos a comprende cu durante Aruba Doet nan a haci full e speelplaats tur marcanan cu tur e wega diferente weganan. Y Island Finance a kla di kompletá e lista ku nan ta tin. Nan a haya tur e materialnan ku nan a pidi pa asina durante di pauze en bes ku e muchanan ta keda kombersá, hasi algu otro, pero awor aki nan no, nan ta bai ta full aktif bezig, bulamento di kabuya, nan tin tennis, nan tin trèfbal, nan tin tur sorto di wega ku nan a pidi. No, di kontento, nos ta sumamente kontento, nos ta hopi grateful tambe. E proseso a bai via jefrou di nos kabesante. Juffrouw Eta, Juffrouw Eta hasi un peticion na Island Finance, anto asina hunto cu Love for Sports, Sports for Love, si corecto, nos a haya diferente donacion di diferente material cu nos por usa durante e pauze pa e muchanan por hunga y no gewoon keda hasi nada, nan por hasi mas hopi cos mes y nos a hasi via Aruba Doet un speelplaats masha bunita mes, dus nan por hasi uso di e speelplaats usando e materialnan ay cu nos a haya awe. Nos a ricibi sponsballen. So prome nos ta hunga ku bal i vòli mes pa ora nan bai hunga trèfbal pafó, pero nos ta ripará nan ta dal otro muchu duru. Dus e sponsbalnan aki ta yuda mas hopi mes. Nos a haya sponsbalnan, nos a haya tènisbal, pasobra nos tin un vèlt di beisbòl fijf ku nos a traha. Anto yori muchanan por hunga usando e tènisbalnan aki. Pasobra bo mes sa e muchanan ta dal masha duru mes, anto e ta bai home run, dus nos mester di hopi bala. Nos a haya kos di bula kabui pa muchanan ku ta gosta di esei tambe, eres ku ta yu di klas gusta esei. Nos a haya un nèt di vòli tambe. So nos tin volleyball court aki riba pero sin net, awor nos ta ku net. Dus ei nos a haya pet en zakken tambe muchanan por hunga. Dus hopi great mes, hopi kontento nos ta ku tur lokual nos a haya. Mi ta hopi kontento pasobra di aña pasá skoliar nos a hasi e petishon aki i ku Aruba Doet e ultimo nos a traha bunita ganchanan pa e muchanan hunga. Pero ta ta falta e material pa e muchanan hunga bon riba e ganchanan i awor nos a risibí nan hopi kontento mi nos ta. Mi ta apresiá masha hopi ku e kompanianan ta hasi esaki, e gesto aki. Pasobra skolnan no tin tur rekurso, mi ta kere ku nos direktiva tampoko. Anto esaki ta un ayudo hopi grandi pa nos muchanan. Muchanan kontento, Aruba kontento, mi ta kere e organisashonnan tambe ta kontento. Mi ta kere nos tur ta apresiá tur, tur, tur gesto ku ta bin pa nos muchanan. I masha danki di kurason. Nos ta na Mon Plaisir College. Nos tini dos skol di Mon Plaisir. Nos tini e basisschool i nos tini e college. Ke men e ora esei nan tambe, e muchanan manera ku nan a wak e rups, esei ta algu nobo ku nos a eksperensiá awe mainta. Muchanan tur kontentu, jufrounan tambe a habri nos ku man habrí. Nos ta kaba kinan, nos ta bai un ratu na e koleje ku ta un tiki mas grandi i nos tin Reina Beatriz tambe pa kompletá e aña. Mi ta super kontento di por a haya e materialnan aki. Wèl, mi a bai via mi hefe. Mi hefe a aserká mi pa. Traha un lista di material, locual mi ta mira cu nos eigenlijk mester na scol, anto esaki a bay un par di luna pa atras, anto cu awor nos a haya material. Nos ta super contento y muchanan ta hunga cune, nan ta colorido tambe, so ta haya precos di e muchanan, e atencion di e muchanan y nan ke hunga. Dus cu materialnan colorido ta echt great. Super super danki. Island Finance hopi danki, hopi danki pa tur e materialnan, e muchanan sigur ta bay haci bon uso di dje, ta bay goza. Super danki, super danki. Wel, nos ta sumamente contento. Un par di tempo pasa nos docente di Movishon y Salud por a entrega un lista di di cosnan cu e lo haña great pa nos tin na scol. Anto awe nos a ricibi esakinan. Hopi mes, manera boso por a wak awor ei, tin bijvoorbeeld e tunnel y e hordersnan cu ta yuda hopi, vooral e chikitonan di kleuter pa bo wak nan motoriek con e ta y con bo por Drecha esaki mas ainda. Island Finance, super danki pa boso contribucion y mi ta spera cu boso por sigui yuda mas scolnan tambe y nos por ta den futuro atrobe. Island Finance ta contribui cu comunidad di Aruba mas ainda yegando e scolnan ta nos futuro, nos muchanan y e proyecto kinan nos tin un par di aña caba ta bezig cunele, e plan ta pa sigui cune. Asina ta nos ta pidi skolnan keda pendiente, asina ku Island Finance aserká òf ya kaba pa otro aña skolnan por manda un karta pa Island Finance i nos ta tene kuenta ku e lista di materialnan ku nan manda i mi tin ku bisa no a keda yun skol ku a keda falta un material. Nos a kumpli ku tur e materialnan ku nan a manda pidi.